bado napumua, jina lako ndilo nitajivunia. Tena sitaki kitu cha kunikataza kuwa chombo chako. Sauti yako ikaniita, vingine vyote mimi nakataa. Nifiche ndani ya mabawa yako, kufika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Overpower all of me, the way you truly desire. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air into my heart. Amen, amen, amen. Yebo, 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 just yebo, yebo, just yebo, yebo, me take away. Yebo, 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 just yebo, yebo, just yebo, yebo, me take away. Mungu nitumikishe katika faida za mbingu, nisimamie vizuri ufalme wako ndani ya ulimwengu. Nijaze nguvu, nipambane udhaifu wangu uondoe. Dharau mishale ya machungu adui anayonipiga. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina la Bwana. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina la Bwana. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina la Bwana. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, bali sisi tunalitaja hilo jina la Bwana. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Ematorora magatudia makarigoto koimererako inyondo wa thina uria twenaguo ewona wamona meresi ugoici kuria ciari aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ marĩa ewamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo arĩ ũranagia twagereire kũ twamahĩtũkĩire ha nacio indo ici twarutire kũ wona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ marĩa ewamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo. Nituoete matuko maingi inore winda rito neikinyu ewona wamona mere ciugo ici kuria ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ marĩa ewamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kĩrĩa kĩũrĩte Mwathani aroi
wamona mere ciugo ici kuria ciari aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo Ona wamona mere ciugo ici kuria ciari aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria Mami maitũ wĩna kũndume ndũkĩte gũcokia ngatho nĩ kũnjiara na kũndera Mami maitũ witũ mũnjiari nĩndoka gũcokia ngatho nĩ kũnjiara na kũndera Mami maitũ witũ mũnjiari nĩndoka gũcokia ngatho nĩ kũnjiara na kũndera Mami Ngai yakwa ya kerĩ yoni ũrĩa wanyoneire ngongo maitũ na unyu waku Mami maitũ witũ mũnjiari nĩndoka gũcokia ngatho nĩ kũnjiara na kũndera Mami maitũ witũ mũnjiari nĩndoka gũcokia ngatho nĩ kũnjiara na kũndera Mami nĩũngĩanjikirie kĩoro kana ũndige bara no ũkĩnjiara no kĩndera Mami maitũ witũ mũnjiari nĩndoka gũcokia ngatho nĩ kũnjiara na kũndera Mami maitũ witũ mũnjiari nĩndoka gũcokia ngatho nĩ kũnjiara na kũndera Mami nĩwandarire wega kĩndwara kanitha-inĩ ndakĩheire rĩtwa ngĩgĩta Shilo haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yaimire handũ haha ndikĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega. Hallelujah. Thank you. Now, nakuanga mimi ni shingo ya mtu. See, I'm somebody's support system. Yes. And because I'm somebody's support system, I'm not going to do this alone. Yes. Because God has blessed me with a man after my own heart. Yes. Right? Yes. Naambiaga huyo ni mbabazi wangu. You know, he's my mbabazi. He's my bedmate. Yes. He's the one man that makes me complete. Yes. Yes. I know God wanted me to continue, but I will not. He's my devil. He's my elite. So, hiyo story nilisikia kwa akiongea nikaogopa. Kuna kitu nilikuwa nimesema siku za mlima. Unajua nilikuwa naogopa, naona ni kama ataenda hivyo aenda 72 policies na 9 million. Paul usijaribu. 72 sifiki. Usifiki hapo. Lakini usikutaka kuuza. Oh, but then I got you. Richie mwambie asichome. Hata afadhali nifike 71. 71. Ama moja niseme wa an issue ikifika 72. So this is my soulmate. And this man together with me, or rather together with him, we want to honor his parents.
before we honor these parents, I want to say now my official speech to them. And my official speech will start with my big sister called Shiko. Where's Shiko? Shiko. You, wewe. Wajua baba Neema anasema ni msichana wake mkuu. Wewe tunakupenda. Okay? We love that girl. Now that girl has been everything to us. Alright? And now because I'm here with my spouse, tukubalia leo siku yetu. Before nipeane hizi, we need to sing a song as a family. It will only be 2 stanzas, don't worry. Okay? Yes. Akwapi ka baba? Na bebo ka baba ako? Go. Na bebo wa shi? Good. Na brother wangu mmoja anasema ako single juu mimi sijasema. Shani. Oh. So this one, mom and dad, is our small token. Yes. Oh, thank you. Now, I want to call my sister, Mary, to give the other bouquet to these parents of us. Hi, what can I get? Mom and Dad, allow me to say it prophetically, is that you will never lack financially, and that is what advanced this money bouquet. Hello. And the Lord will help you get to marry them, they're fruitfulness. Gikuyu gire kirira mwana wakwa ni wagathoni nyita wega na ta muciari ndire hindi ngikira tondu thino ihuire ugwati ndanetukumania muno mami niguo thome ugaikara wega rugiriria mithiire toria ngukwira ndukanorage mwihoko uyu ririkana muno ciugo ici cia ndandi na wacibuata ni ugeteithia Wambui wa Nyutu, mutongoria wa yuthi Murang'a ekiugo gia bata ikienda kingire meciria-ini maku gitagwo ca kwi maundu riona gatari magoro no umani ati ni matuhu no ngiaga gwikinya rimwe kamera ca mamwe no maga gwikia irima itikira kunoga na kuhuthira hakiri muico ni ugakena ririkana muno ciugo ici cia ndandi na wacibuata ni ugeteithia Maina waya ngiraini hearing and forwarding tukanarua nawe githiaga narua wimenyerie gwetagirira winiri magego mikinya kahora na ni ugakinya rio kienda andukane igananie na arata kuona ciara ciaku itiganaine na wahoto gaceragira cucu guo ndakaga kiugo gia gugwaka ririkana muno ciugo ici cia ndandi na wacibuata ni ugeteithia kairitu gakwa waneneha waitu ndukanatuike mburiri ndukanateng'eranie na thi na ni ugutura maica mega ninyonete maingi gugukira wathikiriria ni ugeteithia wathikiriria ni ugeteithia My name is Neema Lusaliai, as you all know me.
my grandparents for taking care of my parents so that they can come and be successful people in the future. And they also give me a great education and give them a great education. If it wasn't for them, I could not be here because my parents could not be here. And I am grateful for that. Thank you, my grandparents. Right? Kumana tayo. Okay? We help na wotari usubwa koro wedding na wanyu. Amen. Ederia mune yigagirira mune betioyo mukari kana kishimesha. Uri andu manyi muthuri na mutumia manyitanaga moko makahoya matana ngoma. Mukari kana na tukwira ngayo igumwigisha maisha. Leo ni kuhoya kutajaru sasa kulifungulia hii Ruto ini kaile kama Kokora makito no mwana kireta kuya karaliko no mwana da ni hatu mwana da ina gasteini oyo mbotulia magana okay she is an immaculate woman and immaculate mother. Therefore, we have a mother who knows how to take care of it. Kana muno cigo ici cia ndandi na wacibuata ni ugeteithia Wambui wa Nyutu mutongoria wa yuthi Murang'a kiugo gia bata ikienda kingire meciria-inĩ maku gĩtagwoca kwĩ maũndũ ũrĩa ona gatarĩ magoro no ũma nĩ atĩ nĩ matũhũ no ngĩaga gwĩkinya rĩmwe ũkamera mamwe no maga gũikia irima ĩtĩkĩra kũnoga na kũhũthĩra hakiri mũico nĩ ũgakena ririkana mũno ciugo ici cia ndandi na wacibuata nĩ ũgeteithia Maina wa Yang'iraini clearing and forwarding This one is given with a lot of love. Thank you. Much appreciated. Anasimama kama mama yangu. Si mrembo? Huyu na mama yangu mwingine pale, hao ndio wanasimamanga kando yangu. Si ndio? Hapo ndipo ndo kumteidi ya mama. Kendo kio kile kia hama. Ipo kumete kwa kumete jerma. Leo kwa kwa umenya tele kio kina kile na wewe mwiki. Love Because by then nimekuwa nikimuita uncle lakini he is my father. Ni babangu mdogo. Papa. He did it for me. No kiambo kile na hapo. Niko ndo nikupoe. Baba na mama kwa wapi? Unajua umeishi kunipiga vita. Hatujaanza kuona dadi. Papa ni roho. Rumbo. Na wewe mule. Kando na hiyo. Nimekupatia na upendo mwingi sana. Nitaenda mbele ya kia mshofu wako. Nile na hiki chapeo. Ngoshio dena mia ratamani. Nekwa dona kama tena ndio waidi okoroni. Mabele waidi okoroni. Uko na kupenda tena wewe doshi.
kuwa mzazi katika maisha. Amen. We are so grateful. So I think I'll take it back to you. But beyond the gift, what touches me most is the love, respect, and care you have shown. The Bible says in Proverbs 23 and verse 24. The Bible says in Proverbs 23 and verse 24. The father of gracious children has great joy. A man who fathers a wise son rejoices in him. Today I rejoice in you, my daughter. May the Lord who sees your honor and kindness reward you abundantly. I pray he enlarges your territory, bless the work of your hands, and keep you in his favor all the days of your life. Thank you, my daughter, and your family, for making me a proud and a grateful father. May God praise you in Jesus' name. Amen. Sitasoma hili, lakini kuna jambo pale baada ya kusoma lile jambo ambalo nimekariria mtoto wangu na nyinyi nyote, kwa sababu nyote ni watoto wangu. Ningeomba Kariuki, kuna mzazi amebaki? Ndio wako mama wako, wewe ambaye ni wa yatima, I reconfess you from today. Amen. Kama hauna baba, kama hauna mama, count me there. And I mean siongeaji mambo ya bure. Unless niambie, Vero niambie, I will be there for you. That's a promise. Muulize tu, umemwambia dada, I can go an extra mile, hata yeye bila kunisaidia, nione nimesimama na wewe on the gap. Wewe ambaye una bahati ya wazazi wawili kama Veronica, I would urge you to be mindful of the others. Usione mambo yote ama kila kitu ulicho nacho ni chako tu peke yako ama pamoja na wazazi wako. Stretch your hand. Kwa sababu kuna wengine hawana hayo mambo ya kufurahia katika maisha yao. Nikienda kutamatisha, kuna jambo ningependa kuliongelea hapa sasa langu because of this group. Nilituambia tukae kidiki tu. That's how it shall be. These words ningependa zingie kwa masikio ya watu ambao wangependa kufarijiwa nazo, wale ambao wangependa, kwa sababu wengine wataweza kataa na wengine wataweza kuzipokea. But this is the word of a wise man. Regardless wewe uko kiasi gani, Richard, hata kama uko na pesa ngapi, na kutumia ni kwa sababu wewe ndio tumezoeana. Pengine wewe una pesa nyingi kumshinda, lakini sijui. This one. Tani ndio nisome.